Birheng pepanua na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, e malen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santungan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. Four families with different stories, but were touched by one lady, Our Lady of Grace, our Apung Gracia. I am Arvin Pangilinan. We are three in the family. I am working at Pampanga Capitol in San Fernando, and my wife Alma is a teacher in San Joaquin Elementary School. At the same time, server in San Joaquin Chapel as member of commentator lector group. This is our one and only child, Sean Gabriel Pangilinan, who is 9 years old and just received his first communion and confirmation last Sunday. Hopefully, will become a server in the near future. Wholehearted. As the ilaw ng tahanan, I always keep in mind that whatever trials I am experiencing in life, I always look back at the experience of Mama Mary when Jesus was crucified. She kept her duties as her mother and never gave up. That gesture of Mama Mary is one of the many inspirations I look up to as far as my family is involved. As the haligi ng tahanan, Our Lady of Grace or Mama Mary is my ultimate source of inspiration. Because of her, genuine love. Lady of Grace, love, guidance, and inspiration bring so much joy to my family because I know that she intercedes to our prayers to God the Father. Our Lady of Grace touched me and affect me and my entire family in the sense that we never give up or lose any hope when we encounter trials. We are indeed inspired by Our Lady of Grace. Four families with different stories, but were touched by one lady, Our Lady of Grace, our Apung Gracia. Ako si Romel Manang Tantito. Nagtatrabaho po sa City Hall ng taga Poblacion, Balac, Pampanga. Misis ko po si Maria Teresa Pajares. Tawag po sa akin Jenny K. Tapos may tatlo po kaming anak, si Kirsten Kim, si Max Clark, at saka si Iris Angel. Ayun po yung to go with the way, yung the will of Mama Mary. Ayan, sa tuwing nagdarasal ako sa kanya, higit ko siyang nararamdaman. Ito, nagkakaroon ako ng lakas ng loob para maging isang mabuting ina at asawa para sa asawa ko. Yun, nararamdaman ko. O bilang haligi ng tahanan, lagi kong ginagabayan ang ating family na sinasabi sa kanila na maging, ma-realize nila na mas may maano pa sa life na i-pursue nila yung meaningless, huwag nilang i-pursue yung meaningless ambition. Bagkus mag-focus sila sa, ano, yung maging closer to God. Siyempre, pag close ka to God, yung life mo magiging peace, joy, and humbleness. Sa amin, mag-umpisa nung dinala dito si Mama Mary, I think last year yun, tapos yung mga grupo ng Balayan ng Apo Gracia. Yun, nagkaroon ng spiritual meaning ang life ko, yung mga selfishness ko, bali nabawasan. Tapos, yun din tinuturo ko sa mga anak ko na huwag maging selfish. Kasi alam ko lang, kasi nabasa ko si Mama Mary, naging simple lang, tsaka hindi siya selfish. Yun ang natutunan ko sa Ako naman, naapektuhan ako, lalo na pag nagdarasal ako, nagkakaroon ako ng, ano, teka. tuwing may problema, sa kanya ako humingi, nagkakaroon ako ng lakas ng loob para yung malutas yung problema namin. Mipuri at miragal ing Santisimo king sakramento ning altar. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing korona ning pakalulu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalak ya naman keti ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, ampon king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kalulugaran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kalulugaran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa ya lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding katawan, ampon king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya, ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri at pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo, ing pangatas na banua nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Maklod tamu pu. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri at pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ing kapat a misteryo, ing pangayuli na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, O Sakramentong dibino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri at pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran abangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layung kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Pamakiramdam king mensahe ning Indu tamu. Ibili yu la busal ding pusu kung ima. Tipunan mu lang miyabe-yabe reting anak ku. Panaun na para karela ing mikikilala la, miikit-ikit la, mikakalugud la. Makayagum ka kanaku, at neng magsalita ka kareting pamitipun, tune kung atyu busal yu. Agyamang e yu ku akakit, e mu king espiritu, nune king katunayan, at king katutuan, atiu ku busal yu. At dinan da kayung tsak a tanda ning kanakung presensya. Ing balang metung kekayu, atalus na iti, at ing keyang pamibiebie, banayad magbayu, at ing keyang kaburian, tahimik yang mitagkilan king lambis ku antimong ima. Uli nita, anak ku, e mu pagdulapan ing nanu pa mang aliwa pa. E ka sukat migagap king aliwang bage, nune ing manatili ka kagum ning kakung kalinis-linisan a pusu. Karagul ning tula at kasngawan a abibie mu kang ima mu, o anak ku. Ilapit mu ngan kaku reting pakamalan kung anak. Tipunan mu la king kanakung cohort. Ibili mu ngan king pusu kung ima. Pigunaman taya pu king mapilan a pinandit ing dimdam. Siklaud tamu pu. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibiebie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman, ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning Ebanghelyo. Pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanu mang pangapakat karing sarili mi, ampong karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita, kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at pamapakalulu, ing kekaming bie ampong ing kekaming pangakristiano, ban kanita, gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibiebie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia ampong king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo ampo ing pamibiebie maluka, antimo ing aduan ning Ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka, ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispo, ampo karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu. At katataulian angga mu rin agyu mi, ipangaku mi na tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ming e at ing ateismo papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya a linub na king banal nang templo ning Dios. Ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman king dewakan ampong kasalanan lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatas mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima. Layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king katlung aldo ning Triduum parangal king Indu ning Divina Gracia. Siklaud tamu pu. Antipona, nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan a kesa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid at mababangkabangkaba king keya pamikitutula. King uli nang Kristong Ginu mi, yanasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirabat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku keka, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu, inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkonfesar ampong tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning paring kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran uli ning pamailasa at pangamate mu king krus, ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan, a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angheles at santos, king mitmung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku, at king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kandungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid pin bina ing payumpun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, bang king lubus a kapanaligan a igkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alang nang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atsan mung kalinis-linisan ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging Indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka namang Indu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku ding mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sa pu ding king aku a pakakalulung dili, a pakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan ta pu ngening taimtim king lub tamu ing grasyang kamimistilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dipinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asaywan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kanining paralan a papakit mu kanaku, ngening ika ing kabud Indu ning Dibina Grasya, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibiebie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake a purian da ka karin banua ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Maria, pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke kayakitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka kayakitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king ating katau mu man karing e pebilang migsantung king kekang pakalulu, minyawad king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mo sa lingapan, Aku, king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu ring lalapit king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu pasasakwil iting pakakalulung karulungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apyanan ya nasa. Tauling panalangin para kang Santo Papa. O Dios a manibalat sisiasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung ing Santo Papa Francisco, a inalal mung pastul ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran ning meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampong pakalulu king mayap nang alimbawa ding panibalan na, anggana king mirasya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding obeas a peniwala mu keya, ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi, manga ipanabang mu sa kekami iting kayaduan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal karing tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu san maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding pari penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iubug king kekang mayap a alimbawa, tule la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Amen. Manatili tamu pung makasiklod. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king metung katawan, king metung kapanaligan, papasiag mi ing misteryu king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami dandagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangaku, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Puri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mamusingan a pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ing maligaya a pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya a pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Puri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampong santos. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal a misa. Salamat pu. King orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Virgen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting dignas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. King uli na naman ning lasa na at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sa ing ligaya ning pangasubli nang mebie, king uli nang Cristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu para karing paunang panalangin. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi, antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ding kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manuntun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun. Ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Lukluk tamu pu. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kapagnasan. Kapasalamatan da ri Mrs. Anita Canlas and family, Cynthia Rivera, Emerito and Amalia Salunga and family, Nicole and Mercy Kayanan and family, Renato and Maris Pangilinan and family, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, Jeanette and Kabil Laksamana, Jamie Lynn Luge and family, Rene Niño del Rosario and family, Eduardo Lapira and family, Dizon Marcelo family, Canding Briones and family, Joseph Benedict M. Tiglao, Aida Cruz, Marites Baldemor and family, Ralph Baldemor Pascual, Liza Pineda and family, Edward Maristela and family, Elmar Bulan and family, Baby Policarpio and family, Engineer Joven Rivera and family, Carlos Simbol and family, Long Magtoto and family, Jovenal Sanchez and family, Mila Candelaria and family, Cora Bondoc and family, Emeline Punsalan and family, Pepot and Res Canlas and family, Vivian Punsalan Machuca and family, Nora Punsalan, Evelyn Candelaria, Rowella Linay Marliari, Lowell and Beth Sanguyu, Paul Sanguyu and family, Connie Nalo and family, Mark Albert Manahan and family, Tiongson family, Mercy Medina, Rose Halili and family, Philip, Rochelle and Calvin Galolo, Roland and May Samson, Mrs. Luz Viminda Dungca and family, John Irvin and Lovely Dungca and family, Doctors Joshua Elmer and Katrina Dungca and family, Gemma Erwina and Austin Jake Calixtro, Arlene and Ernesto Garcia and family, Digna Laksamana and family, Jason and Eileen Marie Lagman and family, Merlin and family, Remedios de la Cruz and family, Concha Rodrillo, May Garcia, Danilo and Ofelia Lagman, Ides Dizon and family, Breath of God Charismatic Community, Trinidad and Floro Dizon and family, Maris Pangilinan and family, Archie, Catherine and Gab Dimal, Rosel and Lilian Dizon and family, Aris and Lita Kasupanan and family, Dina Balido and family, Zenaida Tuason and family, Zenaida Paginto and family, Peds and Ruth and family, Vicky Giskin, Dizon Consenco family, and Amalia Tuazon and family. For the special intentions of Jose Pepe Hizon, Elmer and Let Villarosa and family, Doctor Arnold and Frances Punsalan, James and Lisa Luge and family, James and Lilian Luge, Luge family, Punsalan family, Tuazon family, Ruiz family, Florencia Oligario, Rowena Tiongson, Adriano family, Jonah Elijah Dungca, Hannah Lacson. For the speedy recovery of Joel Miklat, Aurora Bautista, Alicia Punsalan, Zoraida Buendia, Doctor Irma Monzon, Gertrude Tuason, Jose Miguel Hizon, Sherry Vanessa Galang at Efren Cunanan. At para karing kaladua da ri Narciso, Alan, Corazon, Carmen, Juana, Carmelita, Alejandro, Florencia, Constancia, and Fernando, Maximino, Leticia, Jovito, Maximo and Catalina, Florentina, Benigno, Alfredo, Adelaido, Edgardo and Godofreda, Jesus, Paz, Jose Ariel, Alfredo, Victor at Loreta, Pablo at Lucia, Gregorio Junior at Nesitas, Elmer, Pascual at Juanita, Ricardo at Potenciana, Jose at Maria, Rosalina at Lucia, Remigio, Angelino, Crescenciano, Rosario, Belinda, Maria Lourdes, Francisca, Ciriaco, Beatriz, Eduardo, at ding mal dang kaladua king purgatorio. Iyabe tala naman pu karing kekatamung panalangin ing kapasalamatan nang Mary Ann Kayanan at para king kaladua nang Gil. Mayap a bengi pu kekongan, kapatad king Kristo. Atsu tana pu ngeni king katlu nang aldo ning kekatamung Triduo parangal king Nuestra Señora de Gracia. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors kaniting misa, Aldred Sagad, Dr. Ricardo Nalo Jr. and family, Severa CPC at Lubola CPC, Northville CPC, Mama Titang CPC, San Francisco CPC, San Joaquin CPC, Honorarias, Lay Dominicans, Commission on Catechesis, Mabalacat Parish Youth Ministry, Ministry and Altar Servers, Children of Mary Immaculate, SOCCOM, Mother Butler, at Lectors and Commentators Guild. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatang pamagtriduo para king panyatang na ning piesta nang Apung Gracia. At uli nita, panagkat kekayu ngening panandit, ganakan yu la king kekayung lub yu detang personal a kaiduan yu king Dios kaniting banal a misa. At bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, kapamilatan na ning masikanan a pamilatan nang Apung Gracia, agnanagnan yagkas ta pa ing kapanisyan karing debatan tang kasalanan king milabas. Itang pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning kabiasnan at lugud, pagmulan na ning sablang mayap, itubud me ing kekang Espiritu ban ituru na kekami ing kekang katutuan at patnubayan ing sabla ming kararaptanan king dalan na ning kekang kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru da ring Hari. Pepayaus na lang Ahab ding sablang memalen ning Israel at ding propeta nang Baal ban mitipun karin king bunduk ning Carmelo. Lepitan na lang Elias ding memalen ning Israel at ngana karela, "Nu pa anti kaluat bayu ko makagawang metung a kapasyahan? Nung ing Ginu ya ing Dios, samban ye. Dapot nung i Baal Dios ya, ya ing samban yu." Dapot e la bitasang mekibat ding memalen. Kanita nganang Elias, "Aku namung dili ku ing mitagan karing propeta ning Ginu. Dapot 450 ring propeta nang Baal. Magdala ko kening aduang toru. Ibie ya ing metung karing propeta nang Baal ban paten de at pamiraswan, at itumpak de king dutung a panangab. Dapot e ra patawan. Makanyan mu naman ing daptan ku king metung at pang toru, kaybat pabustan lang manalangin dong propeta nang Baal king karelang tutunggen dios, at aku man manalangin ku king Ginu. At itang Dios a makibat king kapamilatan na ning api, ya ing Dios." Ngarang mekibat ding memalen, "Nayun kami." Kanita nganang Elias karing propeta nang Baal, "Anti na ning dakal kayu, ikayu ing munang mamili king toro a buri yu at isadya ye. Kaybat manalangin kayu king kekayung tutunggen a dios. Dapot e yu patawan ing dutung a panangab." Kinua re ing torung mabie, miyabie karela, sidya re iti at kaybat menalangin la kang Baal, manibat king abak angga na itang kaugtuan aldo. Ngara, "Pakibatan mu kami, O Baal," at terak-terak la king paligid ning altar a gewa ra. Dapot ala lang tinggap a pakibat. Itang gatpanapun na, pigmulan nong pigsisting Elias, ngana karela, "Isikan yu ing panalangin yu king dios yu, magkang samal ya, o kaya mine ya king gulut yu, o kaya miglakbe ya, o magkang matudtud ya at kailangan yeng gisingan." Inya lalu rang pekasikan ing karelang panalangin, layun pinyugat ing karelang sarili karing punyal at tandus, antimo ing sadya rang daraptan, at tinulu ing daya karing karelang katawan. Milabas ing gatpanapun king karelang pamangulisak, angga king dinatang ing oras ning pamanayin. Dapot ala mu ring bitasang merandam a siwala o pakibat. Kanita nganang Elias karing taung atyu karin, "Lumapit kong malapit kanaku," at pekalapit da keya. Linarin ne ing melasak nang altar ning Ginu. Kinangwa yang 12 batu agpang king bilang ding tribung anak nang lalaking Jacob, ing lalaking pemalagyan nang Israel ning Ginu. King kapamilatan da ring batu, linarin ne ing altar para king lagyu ning Ginu. Ginawa yang paligi king makapadurut ning altar a maglaman aduang balding danum. Kaybat na nita, selansa na ing dutung a panangab, pete ne ing toru, at timpak ne king mesalansan a dutung. Kaybat sinabi na, "Kuma kayung apat a tapayang danum at itugtug yu king ain at king dutung a panangab." Depatan da ing sinabi na, at kaybat ngana karela, Pasibayuan yeng tugtugan at memintu la, tugtugan ye pa ngana namang minutus karela at memintu la. Minagus ing danum king paligid ning altar at kitmuan ne ing paligi. Inyang miras ing oras ning pamidaun king ain, linapit ya i Propeta Elias king altar at ngana, O Ginung Dios nang Abraham, Isaac, at Israel, patutuan mu ngening aldo iti king ika ing Dios king Israel, at king aku ing kekang talasuyu, at king depatan ku ngan iti, uling iti utus mu. Pakibatan mu ku, O Ginu, pakiramdaman mu ku, ban abalu ra deting tau king ika, O Ginu, ing Dios, at ban mibalik la lub keka. Kanita ya pepatipang api ing Ginu, at silaban na ing api ing ain, at ing dutung a panangab, ding batu, ing gabun, at pepalangi na ing danum king paligi. Inyang ikit da ring tau iti, migsakab la king gabun, at ngarang migsalitang masikan, Ing Ginu Dios ya, bukud mung ing Ginu ya ing Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung, king Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Detang sasambang aliwang dios, anti rang parakalan ing karelang kasakitan. Ain karela e ku miyampang, nilagyu ra e ko man sambitlan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu, atyu mayap kung kapalaran, e ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e mauugun. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Ing dalan painturu king bie kaku papakit me, siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung kapanayan. Mapalad la ring mekaramdam king amanu at sininup da iti king kilub ning pusung mayap at mapamintu. Iti menatili anggana inyang mikabunga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, E yu isipan ing aku dinatang ku ba king payalan kabaldugan ning batas o ing turu ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan de. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ning metung mang tuldik o metung mang malating gulis ning batas, e ya mabura anggang e matupad ing parasan. Uli nita, ninuman ing taung labag agyang king pekamalating dili kareting kautusan at ituru na ing makanyan karing aliwa, mibilang yang pekamalating dili king kayarian ning Dios. Dapot ing ninumang tutupad kareti at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing makilalang pekamarangal king kayarian ning Dios. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu tamu pu paike ing kekatang reflection o meditasyun o pamigunam, aduan tamu pa pu ing kamasalan a isip at pusu king Banal a Espiritu, at nga tamung manalangin kaya, datang ka, O Banal a Espiritu. Datang ka kapamilatan ning masikan a pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatamung pamagtriduo, pamiparangal king kekatang patrun a patulunan i Apung Gracia. Kening Ebanghelyo dimdam tamu, anti ne mung i-address kekatamu ining amanu ning Ebanghelyo, nung nu ngana, ing ninumang tutupad karing kautusan at ituru na iti karing aliwa, ita ing makilalang pekamarangal dili king kayarian ning Dios. He who obeys the commandments and teaches others to keep them is the greatest in the kingdom of God. Kapamintuan, ngana waring bisang mapse ning labi na ning kekatang Indung Apung Gracia, ing anak a mapamintu king kaburian na ning Apung Ginu, ya ing pekamaulang dili king kayarian na ning banua. Ulitan ke pu kekayu ining kanakung kuwentu, marahil dimdam yu na, tungkul king metung a kayanakan a babai a pepag-aral na ning kayang pengari king UST. Nya buri keng ulit-ulitan ini, uling maka-inspire ya at antimurin tutu yang milyari king metung a balen. Ating metung a pengari a nung nu pepag-aral de ing karelang anak a babai king UST, at kabang mag-aral ya karin, dinalan ing mapilan a banua, angga ketang me-in love ya king kayang kaklase, medtech. At yaman, me-in love lang pareho king metung at metung, matindi ing pamikalugud da. Linabas ing pabanua, ing aduang banua, atlung banua. Isang aldo, datang ing bagyu keng bie ra, king karelang pamikalugud. Ding pengari ning babai, atin lang apupulsu, metung a doktor para kaya. Yari ne, mag-practice ne, atin neng malating hospital. At ngara ring pengari king anak dang babai, nung ini ing kekang ayasawa, minono ka, sales ing bie mu. Nyang damdaman na ning anak a babai iti karing kayang pengari, anti ya mung isaldak kaya ing metung a suklub. Yak na. Anyang sabian na iti king kayang palsintan, makanyan mu naman ing penandaman na ning lalaki. Dapot, ining babai, to make the story short, memintu ya. Memintu ya mu rin. E king kaya, e king titigtig na ning pusu na, nune king sinabi ra ring kayang pengari kaya. Memintu ya. Istung memintu ka, ngara kening karelang anak, minono ka, mipakde ka, sales ing bie. At tutu pin naman ing milyari. Anyang mamintu ya ining babai a ini, ining anak a ini, o ita, minono ya, mika anak yang apat, ding atlu doktor la, ating ospital a malati ning ayasawa nang doktor, meragul ya. O ita ing maging bunga na ning kapamintuan. Nya pin ngening aldong iti, i-address ne kekatamu ning Indu tamu ining ebangelyong dimdam tamu. Nung nu ngana, ing taung mapamintu karing kautusan na ning Ginu, at tuturu na iti karing aliwa, ing pekamatigding dili, pekamarangal dili king kayarian na ning Dios. Mamawig ya pu ketang kuwentu. Istung ngana, ngara ring pengari, mebisa ka. Istung iti doktor a reretu mi keka yang maging asawa, minono ka, minono ya pin. Uli ning memintu ya king kautusan da ring kayang pengari. Makanyan mu naman ing aduan na kekatamu ning Ginu, at yan ing yayapse na ning kekatang Indu kaniting katlung aldo na ning Triduo tamu, pamiparangal tamu king kekatang patron a patulunan. Tinamung yasbuk ne ngeni ining ebanghelyo. Balamu wari manibatan ya karing labi na ning Indu tamu ining sasabian na ning ebanghelyo. Nung nu ngana, ing pekamarangal dili king kayarian na ning banua, alang aliwa nune itang taung biasang mamintu king batas at tuturu na iti karing aliwa. Amen. Talakad ta. Ing amanung ing ebanghelyo tuturu na kekatamu, ing ninumang tutupad karing batas at tuturu na ing makanyan karing aliwa, makilala yang pekamarangal dili king kayarian na ning Dios. Panalangin ta kaya ing saupan na katasan nang makatupad kaniting kayang aral. Ing pakibat king balang kaidunan, Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. Ita ngan pu. Ginu, dinan mu keng petagan tupad karing kekang kautusan. Para karing sablang pastul ning Santa Iglesia, maging mabie la sanang alimbawa king pamanupad at pamanaru karing batas ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sana e ro payalan kabaldugan ding batas ning Ginu, nune bagkus ilang manimuna king pangatupad dareti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. Para karing sablang pengari, kambe ning taimtim a lugud, itanam da sa karing karelang anak ing matampang pamanupad karing kautusan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. Para kekatamu ngang makatipun keti, mananu na sanang alele tamu ing magbabo tang kaburian at ketasan, at mabiasa tamung tupad king kautusan ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan tupad karing kekang kautusan. O Ibpa ming atsu banua, uling ika ing tuturing ming Ibpa, manalig keng gabus keka. Kamilatan ning kekang Espiritu, alilan mu ring mangasias ming pusu, ba keng mabiasang tupad at mituru karing kekang batas at makilalang marangal king kekang kayarian. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kakut kekayung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a yampang mi ngeni ban ipakit ing kekeng kapaniwalan at lugud keka, ban maging Eukaristia no sana nang Kristong kekang Anak, a Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Makayatna no king Ginu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit, at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king lugud keka yang lelangan ing tau, at ing inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan ing siwala, makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing kekang likha. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu, ipabanal mu sa reting ain king aslag ning Espiritu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ngan at minum kayu keni. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu ban ginat ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub da, ganakan tala ring kekatang personal a kaidunan king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at mananayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu kengan, gana keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian at paligayan ka mu, ilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kambe ning Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, ligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangaso. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan darapuan ku keka, ing kapayapan ku bibie ku keka. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning keng Iglesia at pamayapan me ampon bilug a agpang king kaburian. Keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakung kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ning katawan ku at kaladua manggaman kapilan. Duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa. Ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangadios ning kekang kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampong para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Lukluk tamu pu para king kapabaluan. Ding makatuki pu ila pin ding kekatamung tuntunan para king pamagmasusi tamu king kafiesta nang Apung Gracia bukas, Huwebes, June 9, 2022. Alas 7 ning abak, misa solemne ning kafiestan. Alas 6 ning bengi, misa pontifikal ning kafiestan, a panimunan ning kekatamung Arsobispo, ing lubus kagalang-galang Florentino G. Lavarias, D.D. Alas 7 ning bengi, ing maringal a prosisyun parangal king Nuestra Señora de Gracia. Para pu karing anggang makiabe king prosisyun, magdala tamu pung sarasarili tamung kandila. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke sa king kekang ganaka. Pasignan mu kami, kapamilatan ning Eukaristia, abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan, iti yatun kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Misericordes oculos, ad nos converte. Benedictum fructum ventris tui, nobis Hosanna exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa, mayari mi kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Four families with different stories, but were touched by one lady, Our Lady of Grace, our Apung Gracia. Aku pu i Gina Alfonso. Residency keni king San Francisco, Mabalacat. Anak na ku pung Apung Turing, ampo i Apung Pitong Alfonso. Atin ku pung aduang anak, which is si Ryan ampo i Renz. I Renz pu metung yang seminarista, and i Ryan pu metung yang namang susulu keng pisamban sa altar server. And ing obra ku pu metung kung ahente, and at the same time, housewife. Uling ing matibe ming pamanalig keng kasalpantayanan mi keng Our Lady of Grace, menatili ing kekaming pamikalugud, respetu, at pamanyuyu keng Apung Ginu. Bilang metung a sulu na ning kekaming pamilya, uli na ning lugud at kasalpantayanan mi kang Our Lady of Grace, akakabyusan mi at alalampasan mi ing nanumang pagsubuk a daratang keng pamilya mi. At uli na ning matibe ming kasalpantayanan kaya, bibindisyunan na kami keng aldo-aldo pamilya mi, at ikakabus na kami keng nanumang marok. I Apung Gracia meme yang galak king kekaming pamilya, king kapamilatan na ning grasya ampong pamanantabe na bibie na kekami. King kapamilatan nang Apung Gracia, ikit ku na ing pamilya mi, mas meging masigasig la king pamanyuyu king Apung Ginu. Ali mu kabud na sisimba la mu. Paniwalan ku na i Apung Gracia, yang meging sangkan ban deng pamilya ku, ma-engage la naman keng pisamban, aliwa mu nga. So, araramdaman ku pu ing saya pag makakapag-serve ku keng Ginu, ampong itang sasaya ku dahil karang abe ku keng pisamban. Ampong ing balu mu na ing pagsilbian mu ing Kristo ampo ing Ginu. minsan pag mag-serve ka or mangadi ka, minsan atin times na bigla na mung pangilabut. Tapos bigla na ka mung saya na aling ma-explain nung bakit, nanung dahilan ba't sasaya ku. Tapos minsan, itang pengadi me pa ing kay, buri, balamu feeling mu atupad na na. Tapos itang apil na meginhawa. Lagi aku apapasa ku ita keng pamagsabi, itang ugali na ibibie mu karela, ing expression. Dahil karin, ali ka maging mabaya. Minsan, aku pag-ano na, gusto ko yung pamag-embrace, pamag-kiss, ganyan. Ang langga ko, ganyan. Ing asabi ku na agabayan ne ning Our Lady of Grace ing kekaming pamilya, dalanan ning dakal a pagsubuk a dinatang king bie mi. Atyu kami